Ada Abirta kelang rapid doran rapenspi a prangsnil hinpen cardon pejriglo cardom non birta thibi lang ponisina Keramtang MP ki leghut socheng MSc consensi ke parpon angkang amlong PS along AP yetsi tum ke hai pondera puthak than sim mai pe ponsi ning arong chipi pon Im klim sukla patum pen patir pi ponsi rong hang rong wong patu klam long football patu ang dungi team mesen pen pachun pon Inut amia bhatiali Karbi long chainong bihana choklem chorabang phubangsi Karbi solo sopan kilang ropen lambang tang pen putikang po alam ke klang non birtang ton pen lang ponis nang Kedamtang MP kilig hut AP etosiatum remduntet pu voi fil sami pinang an MEC consensia long bangki AP etosiatum si hai pondelo lason si nizang Karbi long socheng MEC consensi ke parlopon amlong polling stations along pen sami AP etosiatum si ong dunga fut pen hai ponlo Amlong PS along AP etosiatum ke hai pondet aputhak kedamtang chakhong ni phai engkora pli ani AP etosiatum chithan chemu mai pedo ponsi ane sancho ponsi ningerong chipipon rentilo Long live! Long live! Long live! Jai Qatar long live! Long live! Long live! Like a song pantang nang ma? Tribal unity long live! Long live! Long live! Six schedule long live! Amlong PS AP etsi local committee amaipu ni pipon tibung chunbang dorsing ingti tumban ke chpahepu pon amalong AP etsi central committee retire IS Jekathar organizing secretary coursing timung socheng AP etsi amaipu bida sing teront chunbang gestifer fil crew atum chitong rat atum kachingi pen ajok ake ong atum ke ladak kadove pharu phlira in koira pho voters do pot la song bong pharu hini ra hini ke APHL si phansi jok detlo la pen ke pharu isira thomke bra phli ke lage BJP phan la pen ke Congress pan sir cap la pen ASDC pan troxy la an le ke high thor ke ni tum APHL si tum si high thor la posi ni tum dak rata tum bhanda churu lo rata tum ta ningarong chipinang posi dak pini meeting e dora ok an ke choji puja Kibang siarni phala so PS pen an so se kapang tang ponji phan bini chingwai chung style nili tum ka chingwai ka che than ka che peri gal hailo ili tum ke Hei ka che rai la pen longri ka che rai alam si akam si ilitum ka che song la po la ka che song i pulo tangte iltum inglong arat akhe tum anke asamis tum pu eksetia pu la ihia na thusi APHL sia na thusi nang pidun ete hedi ilitum che thak jam lote ilitum che rai un ejilang la si ka che thak jam je det ji aphan 100 ante 100 amatta APHL sia phanang pidun nang po lan si ilitum det na pe longri che rai unji jong si itum 100 ang bong pen pharoi si ba hokep la po anle nang pidun det ponta initum hai det jimene setahala nang itum phanang pidun det tum ke hala bongali bihari atom along si pang room dun thurong ti til la si hala bongali bihari atom ko mad phan ma ka pe hai kang tung hala tum aphan si pe hai rong ti til an ke bongali atom si hala tum bongali bihari atom si hala tum phan ka pe hai kang tung si ke hai pulo tang te hala tum ke inglong arat phan ke thang da ke me ke claim un elo la si nonta ile tum a CM kado ve tum ta ha delhi dam si ponchayat si ke hang dam non la pen autonomous state ke hang dam jil hada ke dam kali 125th amendment constitution amendment hala phansi pe pleng vek nangi pusi hala dak ke dam la pen hala so 125th amendment along ke la ke ponchayat si ka pe manji la council ili tuma council ke ponchayat pin chong det jipu article 280 along pen poisa ke chu en po la pen ponchayat pin chong det jipu ponchayat mane article 280 pen si itu ma council ka cho yordam ason si ke man thul ponchayat poisa en po pen ponchayat pin chong de ji la phan si claim thul six schedule ka vedet po do si ta aja kong vedet po la si non ke autonomous po a hop alam theta ilitum a district pen ke pa vedet tang la non BJP tum choma tha
ladak amlong a PS penta hala bang pharui sira thom kebra phia tumke la ponchayat kape dorong ya phansi vote pi dun rong lo alang litum ka chini ne pena jok no la sila ka pachini je phansi ne tum dak nange than Sala PGR VR eviction pini last day la PGR VGR eviction ji puke pini last day lo anke alang litum ka chuma thathu la BJP tum chuma thathu arnisi bang inkoy rahini abihari atom phan high court case pape file damlu stay order kape doya phan ama stay order pache one dat lo hala stay order kache one ahut court along ilitum a council I advocate atom phan pidun long le dat lo la CM ka chuma tha papidun long le dat lo pache danun long le dat lo ama stay order pape one dat lo non ke alang litum eviction un pusi alang litum pulo lapen Elvin Teron akihai mata pulo eviction ji akam ta ajak kong avi council ke pusi non kaji putu vote ki pata ki PG phananta nitum ajak kong avi pusi hala tum ki putu abinong la pata ki PG ajak kong ave settlement ajak kong ave pu ki pu idam barat ke nitum abinong ajak kong ave pot nitum bongali bihari atum phan eviction selu PGR VGR long pen eviction se look pugi puji apansi jakong ave pu varet alang litu council mitten na anke piha council mitten na hele ha stay order kaman nang la hele councilor hedi council advocate atum hedi high court long papi dun det lo ti bangge pache dan dun det lo la stay order kapi wan vet det je panche dan nu nai man ti di bangge che dan dun det lo pache dan dun long le det lo la CM tu macam mata laba Omar Singh tiso CM tu macam mata lapu je anke non alang litum pula stay order do koklo nitung eviction un pul hadi seta kalilang hala kadowe eviction nai ke pharu sirkep bagdo pharu krisir kep do don pharu krisir kep do eviction nai non hala stay order ke wan ke don ing koi rahini vet ke ante hala don Faruk Riner Kebra Troxy Kebra hin ner kep atum han ke eviction unlang anen people eviction sedat alang litum eviction selu la tu ke la BJP atum ke anya la non election along vote BJP atum han kape hai atum anta eviction nang ni pusi vote pidun turong lu alam bangke jong hele alang litu eviction nang gi pura ciru charnap sita hedi la ke abinong ke eviction nang ni pusi vote pidun turong lo lapot la ke BJP phan Congress phan vote ki pi ington kok ke tik ke la ke vote eviction ke un elu sarno la social media long ke klang nang li belek kichi ke be tum phan long le ki yor pala so pha an hok lo gardan ke jor ke pindingar julong ke ke klang nang li belek kichi ke be tum phan long le ki yor pala so pha an hok lo gardan ke jor ke pindingar julong ke BJP tum pubo kalang 100 bighas 100 bighas pu ke jor la council tum buka jana long tang BJP tum se ke jor 100 bighas neli ke jor ji neli neli ke jor ing tung telo lage ke un te ke nam thui lang neli bangge patta kan le pil ri patta ta neli le ke pi ka li ke di neli pi ke pi ya ja kong ve ke la ke neli la so neli phana phrang da ke jor pu nang bok lo neli akagos potor ra peklang lo ke neli non ta peklang thui ji lang la ke Kiram tangan kilig hudke amlong PS along make BJP atum si ongdung a footpen si pahai pon si BJP party atum pen si nong ipajir pon bomdo bon same BJP atum kilang pon pangkrebi ajok pen si kiram tang MP kilig hudbangki amlong PS along kidu arar atum ta APSC atum pan ning chi thike do ajok pen si kiram tang MP kilig hudbangki amlong PS along pen same APSC atum si ongdung a footpen si hai pon de lupu si amlong PS atum pen pachini pon hamren pen rai kombi Karbi Longri Abirta Amtang ana bangke ladak amlong PS along bangke BJP atum numbor isi ke dam pen ajok give mate present ke long pon adem lo sita me ko pie posi pining MP ana bangke nilitum APSLC atum first ke dam joy haru hi nira
hini an pen sin li tum che pa hai pon lo la da pharu ini ra hini hong kha pen athema nonang li tum same theklong lo la da ladak sakuri ke claim atum putawe la pen contractor ke claim atum putawe chongda chotelo hidi inglong red hai ke claim ang se la pen ke hajara ke dun tum ang se sitame nilitum ladak amlong rat aphan ke nangkelang pon puta piniar nian nilitum che theklong le lang rat atum ta la potsi halabang sohut ke first pe dam juilo tema sitame nilitum ladak amlong rat mate amlong arong atum sitame aning ke chirui pen jai ka thar sar phansi ka pe hai pen nilitum longri le pen hawar hapat same nilitum ka pe hai phansi chisik lo bonta hoson pen lo ne aka prek pen nilitum ako sun thu sedalo sitame non ke wang jilang election na bang ke nilitum non mp bang ke pharo hinira hinian hailo sitame la anso se ka pe hai phansi nilitum amlong ar sitame pini bang ke chisik pon pe melo non e phrang pen na bang ke athe nilitum phanange lang pon pe polam bangke nilitum ladak amase ang thek lo election na prang la bangso atowar same nalitum non theklong lo chekho bang da matowar halong payan ke da matowar ladak foundation stone stame elo sitame ku pie phano ne la nangke e anta aner lu anta e hai he ajo la sinili ke kai ke ta ningje ver a hokalam ningje pulote munir tum ing tang oi tamat mat la pen kachi sor savre tamat mat sitame nilia hokalam siningje dat ko la bangso towar nilitum ke dam dat la ke nilitum kidam der lisi udamet plute chilong chai nong dam tuar teng si nilitum dam lo gari motor ke aphialam e keng pen dam ta nilitum sungkrung pen si ke dam lo ke thek lo ralam lo la foundation stone tanang e elo sitame kupi phano ni nong ke elo ne nilitum chini ne der lo rata tum ta lahan ta non ki judo por lai theng et pi jude la pen election nang le lo sahia ke lok sinang nang hi thor ma si piniar nianta pangsamri la sonsi mane nilitum phan election porlo pote MEC election punon MLA election punon nang lepopo polote ladak amlong rat phan nang chong thui mate apharlo nang jor ke la sonsi claim bom lo la posi pinia mai bi banke nilitum MP election banke so cheng ta hai lo la pen ke ladak amlong PS menta kapichon thor pen a yoksi nilitum pini bangan ningarong pen inut sikai si hini la son chirung si ladak kabor I pen samilitum ningarong pen bihek pen saruan samilitum la bangso mai pin chong pon lo la pen ke la bangso mai kapido pen ajok nilitum non e prang ke ansu se nilitum ka pang tang ye phansi chisik pon lo lan cholo im klim so club atum pen pathir pi ponsi nizang Karbi Anglong district ahempi hamren rongbong ronghang pathua klamlong football ka pathu sami paman ponlo laban kedam tang jakong ni phai engkor player ni anmang ki angdung ti sami pathu ponlo APDSL hamren laban ke atu ke kang forest club dongka tum bansi angdung ti pathu ponlo artu ke kang forest club atum ke thek muchada jog masi goal pli thapon lo lapan ke APDSL hamren atum goal isian si ke thap muchada jog pensi labang song tung ke tis tami artu ke kang forest club atum pensi angtung ke tis tami chpai pondel lo labang so angtung ke tipa thu ponalong alihaman pent so cheng MSC het singrong phar lapan ka prek man peng idunda chitong dun si la so angtung ke ti mesen pen pachun pon hamren pen raikom be Karbi Longri Abirta ren rongbong ronghang la sabang so phathwa klamalong im klim so labang so a club to ben patil pi ponsi joding play pendak football kapathu pangcheng pon lo pini bang angdung kiti lo angdung kiti lo bang ke pini dak 4H club la pendak APDSL atumang bang si angdung kiti long chedan lo la se lang le tum tame isia tim bang rem pon lo isia tim bang hai pon lo la si dak aprang si im klim so tim atum la pendak hamren arat man churu nang je hamren hawar abang ke hok kadu wele tum la chini kapa phi hup lang la si isi pen si dak ele tum kabor inaya sondolang je kapa tho hin le punoi ma ke tok lang charlie hin le punoi ma kaprek noi dak ele tum ke klem pon na la si lang le tum benda ke klem pon thek po churu lo la pendak kadu we hamren arat tam ke serap chetu dun por bang puthin bana churu nang pathu lage nitum artoi kang forest club pen la pen ladak final pu hi tim la bangke APCL dak APDCL hamren nilitum banga artoi kang forest club nilitum for one pen si pini chipai pon iglo okay
dok muka lang hin la pen phulni hawara lo pen chainong kang hu ki chum pura phuthak si kelang dun chari je phan pu si Karbi Long Women Justice Forum lang hin aro amai phi sangpi Ribika Singner pi la pen ki claim ra pet atum pen spi sideng ponlo la pusono sai kelang dun chari sai kedeng boma por hut ajo apor balo pen chainong ke pon bek abang phu atum phan sabi Karbi Long Women Justice Forum lang hin aro amai phi sangpi Ribika Singner pi atum pen kaju peter to sideng dun lo bonta chainong ke pon ber amia Botia alia bangki lam kang tang aning ithi lam bang tang masi thak dun churong lo lasila puson inut amia Botia ali pu bang Karbi long bang pen chainong bihan nang klem chora bang phinsi Karbi ra tum phan la puson nang galang rop pen nangi putora bang phu bangki engsai vek nang si pusi Karbi Women Justice Forum lang hin ero amai phi Ribika Singner pi pen pachini po ane insam ji se kom ji mata kom ke atau piniar ni antara son do bom lo mani tum ritar li pen piniar ni alang ni tum hani tum karjudun patel tok lo laso karjudun patel tok ho ni tum han pilo nang thak laso abang pu laso bepar ke klem abang komen tang te lake bhutiali hem kona lo tang te lake haroghat ke haroghat pen sila bang bom la sila so bepar nang ke klem lake kusono suluk sudak pen si bepar nang ke klem tinak lo lake ni tum ahok lo kalju nang ya rat ni tum alju lo dan ni tum hanang kethak alang son kali de nang tum song tum ni tum nia tum akhi ben nang tum song mahang pathek pu nang tum song chebonai pu media tum ta hengno pik media tum ta lason lo asitin channel ke chebonai ta ni tum poisa pen sila tum property chebonai lason channel tum channel tin chebonai pu lasit Karbi Long kali ladake asam kusi laso ke che aso ke be aso laso mum chai tum bangke tum masong tum han la pen kenang tum kherang ke tum has tame nang pin rem nang putot la son dokok lo la sila so bang ni tum ning duk pi kalam athe itum Karbi Long lo pen alang tum bepar hajar ke claim pon pe one way pon ke alang tum ta kona pen si kichopo de Karbi Long lo heng ke be so itum han nang kang ton pen nang kang chi pen nang kipin rem pen jong sin nang pu dokok pen itum dojoy itum dotun joy butang te itum Karbi Long lo ke itum thang ajak kong abitet lo lasi kadu kawe Karbi Long ara doan hatamin lichoneng rijike la puhan lo kece aso ki be aso la atok anu nang kilut pulang te itum ili kita lip dun tunangi inquiry ko assistant tunangi tamin ili ka prek han ki pudam de Pinia Abirta bang kilan pan sik bang ton pengiklo domi thakmi kardom